dress kanan bagai yang koinai. Hambai, belai kah hambai maru. Tadi ingke sengkabu. Kalau air mat baik cuma boleh. Turun gitu ya. Moto hamne lam sugo. Bubagara long le. Bubagara long le. Di pramotha long le. Tini mo Surulam blok nian norok lajak dari thol EDCBS or tini norok joton semeno sara tibrawono tabuk tipra motho joining khalai tongo khalairi tongo oba hakeno omobo abon baireya tini oro total 31 family ni 124 butar tini sini bobagarana hamjagoi bobagaran thansonni mario phainai yakti senai iga tipra mothoni banarom phakya borok tamhnai kwbangma political party ni bodolni borok BJP ni tongo CPM ni tongo IPF ni tongo te Congress ni tongo borok kwbangma bodol jakrine tini tipra motho hapakya borokno ang lamsogo o amchani MDC jogo lamsogo tei khakaham yafar sogo bobagarani geratar tipra land no naharinai bobagarani imang no mukthang sunanani thangtani borokni yakhe tangni kerengnai sing jotono tong sing thancha o thanjan mareo singbo tongnai singagi je bul mani khlaikya bul bujug jaka abo a bul busiwe borok tini bobagarani kokno khnai oro phayo bongni kono dabi kre no geratar tipra land te bobagarana hamjagoi tipra motha hapai